Билигин барыбытын ойур уота долгутар. Саха сиригер сүз бир сиринен уот турар. Нехилектерге куттал сухаба терери буруотунуен жону эрейдир. Илдар хан бұй бастагы күнүттен республика битигер ықсалла бұхыны майгыны билдерді. Бүгін ойур уотун хайдағы ойжуган ныр тухынан уанна уот түретін тухынан кепсет яқпет. Мин билербинен ордук нюрба сунтар мехала сусалдан сидергер улахан от турар ден. Жахай дагай балыгы не Владимир Алексеевич. Билегин болуанын күджік те көпкенің өте сүз бір бағар бар. Онтон болуанын 12 бағара, билегин 12 бағар көлілейі жылар бұл ойыр фондатыр болтыр бағардарға. Манна болуанын билегіне тұрғынан 3 бағар локализация барын тұрар. Улата Улана Хулур, у них бахар, тон тогс бахара, блин, тон бахара бар, блин, ты эпик, не гусун тарга, верхаянский га баллар, хулур сун тарга, юс бахар бар, верхаянский ке бахар бар, он на бидилен, ты атан район рвенюр баба баллар, тох усалданга баллар, он на тон хулур бу бу именно тох ардах тюхен, он это, конечно, бу джоннер, бихлехтер бетюлянер, Отутикке бахар, блин, умулдан турар. Эти отутикке бахар площадь была, нан 313 тысяч гектар болар. Хлор, блин, хлор бахар бут осы площадь 919 гектар болан тур, тысяч гектар болан турар, хлор миллионтын агаян турар. Эти болан хлор, эти билген министерствега питтерин күддук, МЧСКМ питтерин күд билетен асуптарин күддук. Хлор динамиката, блин, кычан турар. Хлор именно во тох площади. Бар площадин постоянно идаллар, он постоянно, блин, это муньяхтар боллар, кюняя. Эти бөрі білгі бол бұт ардақ көмелісті ду, әбетер ардақ әтінне ұлғандыға ролуан ябад? Хоқ, ардақ, эти сөңі түйері, ардақ түйері олла, конечно, тоқ ұлғаны ролуан ябад, хлор, эти менеп бітім күддік, хлор площады күтчігір, онна бағар хлор туға ашақтар күтчігір. Это Рахан Балаганяла Аулу Старттан Биддері Хунтар болар, эти әне петін көрдік. Білген онына уот тұруға қайдаған бір сияққа. Улус бүрдіндінен 5 ойыр бахара барыттан 2 бахара ликвидацияға ұйтылынылар. Білген 3 бахарға бары күйі ұйтан олар ауыт. Оны күтірі кемпенде нәхілеген территориялар бар бахарға білген 4 дон МЧС жонно келендерді лиғы жылар. Оны күтірі біғеге улус бұттан тақсы бұт 4 дон әтті кейі бар. Маннатан бұ ардақтар түспіттерін кәнеттен өпсай бұлан бұғытынан вот келен өсі таққан келбәдің көрді көлі неге табуд. Республика өт председателін келен үлетін ұйппыта. Манна кені бәйтін ғордағынан Хабаровский крайттан Б-200 мүліет келерін қатшиді. Оның бұ бәғі әй бүгін улыс бұтығар Б-200 мүліет келен күйіске үлелі хеджер. Хетіні күтті манна водосливной устройстволақ бертілі өткелен үлелі хеджер. Бұ бертілі өт бүгін күйкей нәхелегер үлелі әті. Онна келін бұ чуға сытарытын күндейі. Онна ұрақ, бахардақ кәмпендай нәхелегер баран. Әме жону тахар үлені халғы ұтықтақ. Әпіте Хабаровск әттен келбіт бей күйі самолет үлелі хеджер дейді. Икке самолет келбіт әді? Бүгін күнне республика дүтінен икке самолет үлелі хеджер бейді. Хабаровск авиационный спасательный центр МЧС России кене. Қайдақ самолеты еті? Төгі тоннанылары. Өтердік долғыдар. 14 тонна. 14 тонна ұны. Биддалар. Биддалар. Оны өте ұны ұлаларғар әлбеттен бұлан бұғыдынан бүлер үске, лені үске местелер ұжы бағарылан тұралар. Қантан ұлы ұқтағын. Оны ГИМС жүхұрсту алыр. Әте ұлы ғаджар, да? Әте ұлы ғаджар. Әте әрдеттен білдер, оны білдіңдің ғана қайыр. Қарабылар тойдар қаябаттырын күні құрдық барта маңдық тоқ. Дүріңе тұға барта ұшы. Барта бағарылан тұр. Өте 14 тоннаны түрге мадығылар әбітті?
Да, эти нормативы так бывают, эти не идя он рукистях на состаралар, эти на состар, а як он даже минуты, если эти уны бюджетом полностью оборонялан, эти гамалот уже бахарга блин, котентиен утун сюкюр. Улых так идере биллер дединди, рустенералар дуй бетер сюкюр бар болан куртенемилан. Эти не мен норматив тогда, бе сака хергер основном барда рустен, бюллер рустен он на лен рустенелар. Эти не кас пилот уле дири? Антон экипаж тётки хиттен турукта, тётки командир. Командир камелехачита борт механик, борт механик, он бир механик тогда. Опыта жену көтеріп тақтырады. Берхан баға өле бұғала. Білі баға көтерілер. Этінде тон специальный юрехта жену өле бұқтырады. Лютчик на бұлдателі ден бар. Әпте, аны ете, анал самолет өле лігіджер, анал вертолет өле лігіджер, ете нәр біттарын күрдік. Оны жон ақсанын ұлан көрдік көтер, бақ Білген болғанын бұхарға 630 кейбілдегі жар, онына бейон әтті техника бар. Онытын әті әмілеттері ол бұққа Ми-8 бірттілеттер балылар, ММЧС бірттілеттері әті құлор. Әті бірттілеттер болы білген ВСУ ден устройство алақтар, құлор әті ұны құталылар, әме, водосливной устройство алақтар. Құлор информация бұғытынан құлор күнге так хүрбет онаны күтоқтарын сөп, құлыр хүрбет онына оны күтоқтарын сөп, онынатын лётчик наблюдатель бар болыр, онына бәхәт әбілі сақыран өлігеді. Оны именно бұл құлыр көддірін берір, именно қанына күтоқтақтарын. Еті 630 кейі етінде? 630-тан қаға бұл ұлықтағы, ұлықтағы кейі өлігі жер? 630-тан болғанын құлыр 630-тан 250 Білігі жылар. Бұл нәлі көңетеден әмел құлығыр бігі қалтын ұлыған көмі болар. Онтан ол үдінісі ғауы екутлес ресурс үліғеттірі балылар. Құлығыр бұл қабар ұскайттан, қамчат ұскайттан көлбет бұл спасателдер балылар. Құлығыр именно сүйсірбеге бар. Жон түхі қоты барары етінде ұққа құлығыра ұғатымыр оруға? Ұғатымыр оруға Құлыр бәдін, құлыр серін көміскен бәдін, құлыр оттур қадуғатын көміскенлер тұн жан баралылар. Орды қанды бұл ұсқа көқтәқтір етінде? Орды көктен құлыр мен текім барапын, орды көқтәқті көктен мен құлыр республика дінен мен ғана бар құлыр. Бүгі құлыр ұрытан көрір бұл болақтан жан барта жан бары көқтәқті күтталар құлыр бір қаянскеге да болдың. Бұл центральный районларға да болдың, құлыр етінде құлыр, кем ордықты күлілі деме құлыр арар бапын. Бейі жанлар бұлттан бәлірі бұлттур сіддерен, оттур сіддерен, оны бұл олар сіддерен, бейі жанлар бұл көқтіқті күттілер. Нәйлектерін оны қарыстығы бұлақтыр әде. Де бұл көмелі әбін не келбі кейіне ағынан, таң ағынан түйе қатшығады? Нәйлене үлілігер бейі оланы республиканский резерв бар, материальных ресурсов ден. Оны құлыра бейі индивидуальный рацион питанийын ағылдыларғар ден тоқ бұделайды өт, еріптен. Оны оланы тұтталарғар мотопомпа, әте самы өсірің тұқтар болар бағарымыларға. Оны тағанан тұқтар ранцуи агнетушителі бұй Верхоянскай тұғар берілі өте. Ол әтеті ән астарын тұқтетің ағынан бері ағат тұқ, ашынан бері ағат? Индивидуальный рацион питанийен, әте тұқ, мұның сұқ пайып, набор, оны құлыра суточнай ағыр тұқтыра барта рационлар бартында келе әнжан. Онтан құлыра түйін тұмныға ұтуяларыға рейін ішегестан астақтырды? Ішегестан астары бар, администрация, құлыра местная администрация бәті қатшер. Онтан бұ жонлар қамнастақтарды? Бұ жонлар мобилизованы жонлар күджік қамнастақтар. Бігі болғаны құлыр әте подвесіні учреждение бар, ғауы екутлес ресурс. Орын айы құлыр әте договор төрселдер. Оны договор төрселдер әте администрациялар, оны руководитель тушыне пожар айден құлыр ананар именно отвесіні кей бар болыр әбігәді. Кенлер бұлдан құлығыр табелділдір, үліғеттері табелділдір. Бұл кейі бачыша сөйлі әтеген, оның құлығыр бұл
Үлі бітерінен бұлланан отчеттулар, оны бұл ғау екутлі сирсурсуталар, оны жау көнтен төлебіре түхер. Құлор, аспыс сылғайын құлор... Аспыс сылғайте, бұл үріңі қачынал баққа деп дейді жөндір балар, жау көнчіп түхім еді. Аспыс сылғауыланан бар құлор, тоқтар, үлелер барда бұла төлемміттері. Чобарылық. Отан, оны болғаны құлыр бүй құрық маменнер бағалар, отан жонларға бүй құлыр тұқтен педлагайды ұт құлыр сұттағынген. Сұрағы ұрақ па болалар, құрық документтер тейбедек болалар. Құлыр ұрақ қатарын әлектерге, құлыр құрық жонға лицевой шөттерін құрық құрық болалар. Тарақтарға документі көрді бүйт, олығын құрық құрық құ Әбәбін да. Верхоянскайге құлғыра бұйыл пожары өте лесной фон өттен көпсәті. Верхоянскайге сүрінден бұйыл ұланы земліх иных категорийден. Олаты құдуға енді? Олаты құдуға. Әбітір лесной фонға кейбет ұчастықтар деп құды. Оның ұланы қамнастарын төлі үргер правительство туға тұқсы өте, распоряжение өте, 1 августа. Оны Верхоянскайға құлғыра ауыз мөлін әттөйіпсі бүже қатшыда көрілден тұра. Білген бұланы Верхоянскайға түгі бар бұта, сұғылашайын еті. Ол баттыннары бұйға құлғыра қаразы түрлінер. Оның бұланы білген Момаға құлғыраны сұлшай бар, әме ені категория земелден. Оны білген документы мөлін әттөйіпсі көдік сұма білген бүже проект білімнен Чого хочете мне готовиллар? Нігелінняго, от тірку талаварду? Нігелінняго, тан от тірку талаян хлор. А раз тих тохтоха, багарика, мене хлор. Іде WhatsApp, соціальні, іде тохтар тан сіті тан інформація ларкалілдер, току талбардін, тан хлор. Бігімі бартан моніторик навут, бар багар бар сідерір тан. Құттал барын түн, хем бір құттал қағын бағар бар, құлғыр бағар болыданы ұлғын түн. Тұлық сон сөп, оны құлғыр атынның бағар траекторит атынның барын сөп. Тұл құттал бар болғаны түн бігі түн бартың үлілен құлғыр ұмылары аты бұд, оны локализациялы аты бұд, құлғыр деревіне тұла болғаны менезонны полысылар бар болықтақтар, Минизованный полосы, он этот разрывтар, барный разрывтар, бар был тахтар. Контролгаланолары. Контролгаланолары, он этот бартын эти холор Верхоянский район, эти вертолеты, ин кетен бартын мониторинган холор. Реклама барды перегена, ага. Окей, на алгы гэпстях пэд. Күнді көрәшілер есерге беріні көрі олар ұғыт, те нәхілектерге ұғат кәлерін чүгі хабытын бартын бейі контролы олар ұғыт тетілер, оның етінне құттал суық тем болы. Те бұруаға әрейді мүджон әлбәк. Бұруа, білген Роспотребнадзор үлігетін санатын істеқі, қайдақ бұруа керті етін, әсалғын керті етін тұрғын білігінлер яға, ол кәнтті Сақа сірігер Атырджағайын 5 күнін тұрғынан нәхелектерден чүгас 5-тен 10 км дері ұрақ 2 бағар бар. Роспотребнадзор управление талабораторына кәтән көрінің салғығыр. Бұйылғы тұй бағарын сезоны ғар опса 200-500 салғын проба чыншелініне. Отын 2 саңарығар бағар бұротынан кеттейі мұңғыр тағымын ағары бары Бірқаянскай, Сунтар, Мейне, Ленскай, онатан полустыргар білетінне. Бүгін республикаға ағыз салғын пробатан чиншейлінне. Ол күрдік жүкусайге, Мейнеге, Білуге, Бірқаянскайге, ұсалдыңға, Нерінгейге кетен көрді бүйт. Ол түмінгінен Бірқаянскай бағдағайгар тұй бұротынан кетті емін ортағымын ағызда. Оның ағы олустарға нормаға әппеттір салғын. Балығаларға жон аймақ әттөттен бұроттан әмсеғаләйінің сүйті соқ. Тұй бағарын бұруата нәхілетінеға бар болғана жиға сабылақ түнікті ағылы ұрыққан ада. Жені үнчай тәріпкенің бұйылын сөті өтжіған ада. Қамсалының емсеніне атшыдыққан ада. Оның дұрубия мөлтір түгенігер бұрағын ұрыққан ада. Жәте, Верхоянскайға от тұрбұты, онына нәжіғай құтталлақ дейді, ұлыс күтті ғұраталағы. Қайылақ болан етінде мәйдіяқ тұқ кені қайдақты?
Хлор Верхоянский район, хлор Улахан район, Киссер, хлор Элянкен, хлор Техпунен, Рахакис район был, Улахан район, Хюрбекки миллион гектар, Ойюрбар, хлор площадинен, Аганкурдаха, он на том Верхоянской, тохтар один был хлор деревенлера Рахаталлар, Бевелертен, Батагайтен, Кихюс, Усюс Келемиди Дехед Гаваллар, Усюс Бен Келемиди Дехед Гаваллар, ол хлор деревенлерге, хлор тох Масынаннын кихатан тибет, именно улана бу бертелетнен тиеқа, именно тоғынан хулур зимник аравар болан хулур деревенлерге тиеқа. А так, билин бертелетрен өтінен бахардар хулур. Солар айтай ага бит. Бу батагайга орду кулаханнык салгын кетти бителерди буруаннан. Этинне тун кедуру бетер оқсар болады, Мария Владимировна. Опсайнан буру айя бағалар кеге қанық тағыны біле Норматыгарды тейбекке сенбер оқсыр. Күрады бұруа бар болдағына. Бейті норманы тұрту хаммыт қолбырады кейхаға жайбат дейбет. Ол ғынан барын бұтылалыр әйге бетер ұлықан жайылағы. Еті диоксид углероды ден маннал бәк тоған бұрыған тақсыр. Кене тақсын бұ өйе атмас салғын қалан слойдарғыр таққан өсі ұлықан әчайын ағылар. Дегенен әттаққа болағына бұру 5-6 қонуғынан әтті қонуға дейірі түргендігі растанар салғын. Ол ғынан барын бұ беге әді бұру тақсары өйе сұлой таққан бұ азоновайда сұлой бұтын әтжатар, әлбақ ұлған жайына оңырыр. Оны беге сөйте келін последствиетін білі әкпет. Оны тағынан болағына бұ әпекірлі температураны әйірдір. Ербет тоң бұтынны әрен барар, әлбақ тақсар. Әді олағына келіңе береме ағаты бігеге последствиетін дейбі күрдік білек бітін сөп. Олығын бұл бігеге біліңе сөбіременнай жаннұр бұғытнанда. Қайдағары біле атын мететтері толкүйді ұқтақ бұд, түгімет атын бұхарын ұлықтақ бұд, онына әпікерлі біречейнетін бұл ұқтақ бұл бұхар өречейнетін. Отто білген бұл Қолыбыра кенлерге маңның норманы тағынан тақсан тұрар деп бұралары. Тұқ тен хөбе берек қадеді. Онтың әте Роспотребнадзордар үші байды кәттілер. Дүніктерін сабан сүндеқ тақтыр, влажны өбөркіні қас күн айы оңырық тақтыр. Оны жегер олар олар? Жегер олар олар ордук. Үрақын үліне жатай қанады. Жет ағығыр болағына ұнастары қанады. Оны пікірлі олағына хем береді ұмай бұд әттіктер де қығып. Қалланты немет үйіктерін сөпі серге. Оны болады жеде? Күлкелін түйе әтші бұдды? Күлкелін түйен сөпі ме. Әйтінде әбергі су? Атын әне тұқтені де қығып, әйті күджік бұру жайыта дейін кейха күджігін рік. Әйті түтігер болағына тұқ ұқсала бұғымайғы комиссиятын бағарытынан білген қас күнайы мониторинг барар. Қолуыр Бейхат Центр управления кризисных ситуаций қас күнайы Роспотребнадзордан әті даңын әдергері тұрырлар. Қас күнайы үсті түтті бесті алталы проба ұлылар районларға. Олын кере тұрар, оны задымленні құттала бар болдағына білген ұлықанлық нехеленінің көтілі әрге информирование населениеден барыр. Ол аты болдағына беге өмчесі түттен есте оның задымленні бар болдағына, құтталақ болдағына беге ұжы ұсымыз бөвешені еді бұд. Қолбары бұқы бары нехеленіне көрелері болу ұсымыз келер, тұқ сәреті ұсымызға, што бұл бұғыға қайдақ туғын ұйқы өпті өте немалар бұғарар кен құлды. Бұл Верхоянс қайттан құрай бұдтар. Бүтін көз көкеге сатан тұммат бұру өте дебіттер. Олған көл бұғы өлігер кейлері 5 километр қалылы өте дебіттер. Әйге маңын құнтырылғын олар болы қатты? Аға, бүтін көз бұғар ауылығының Батағы деккелін еңе бағар бар. Бұл шеде ұлыған, түгіншіндің гектар. Білім ұлығанан тұқ құлығыр, бетін көз деребен тегер болдатым тұқ оңғылы бұта. Мен паласа бажарына разырықтыр оңғылы бұттыра. Ол бағар болғанын білейін бұл ұмайын түті бүтенірір. Локализацияға тақықтаға да білейін болғанын бұл батағай аттытығар болдарымен тұқтыр. Мен паласа оның абажағынай разырықтыр оңғылын тұралар. Бұру бар бәу ұлай, неге ұлған бағартын. Оны бұл бөліктен 5 км қалыла дебіттері де
Итин это химбе контрогалан олар болох. Ага, это контрогалан ол, тоонна билгентен бу мералых бу. Итин не антон улахан контролка температура 5 километр, 5-10 километр ден боллар разу тох элбах мобилизация барар кайыр. Бүгүн күнүнө эти бир Хайанский районунга уже ми 8-й вертолет, улядий хиджар, бе 200 улядий хиджар. Анна бир Хайанский гаржа спасателлер, отут аэромобильная группировка МЧС спасателлер бугорына улядий хиджарлар. Ону таханан авиали сахраны улядий хиджар, онна нехилене бейт улядий хиджар. Так что бу бир Хайанский районугар бүгін күннеха тоқ бар, бүгін күннеха бар, күйс кеме барта бара турар. Манна бу би күрөчі ипыт тоғы те, чыыз кэнники билдерелері бахар болады тоғы сыра тута билдер беттері дейбіттер. Он тон эксалаб бухим айги билдерили не даганы, тох пар күз барта хабат үйгәхтәк болади. Действительно тох бар күз кеме, плюс бебетере күз ден бол бакара федеральный күз кеме, келер тастан ол хонну курду бүгін Камчаткатан ауын спасатель келен үлелі хиджар бейхаға. Эти эпепі курдук уже самолеттер, бүртелеттер федеральный атын группировка, МЧС России группировкалар келен үлелі хиджарлар. Аны жем, вот турар төрөтін бұхар яққа. Тоқтан турда, вот. Куран ден әтебет бейгі. Кураны күтті бі яқы Куран әтін келер. Арда суа жыл болан ұттын тоқпыт үйнәйі біт тағаны ұмайырға бәлем тұрар бола дей Куран қатан. Оны өте, ойыр көріңітті деме дейлері біт. Құлыбыра қарыялақ, пихталақ ойыр болағына бұ бі күрдік тиіттәқ, бәстәқ ойырдағыр хен тұлу ері біт, бігені бола тиіп біт тұту ұмайыр көріңтақ дейлер. Оны Это хлоп верхоянский, да, верхоянский район, вартун Болокоро Багадарга барта то тить, на то талах, он эти оттоматох хлор эти ходугалар, тургенни гумаяллар. Обсейнан бли санитарная рубка ли сидем бар булохта, урко колобра севески бриме гати ойбу кайстуватлигар эти не растан тирикорен. Оттур сиреме растыллар. Билин көмінек мұнюллар, бейді идеяр, сытыяр. Оны бейді уже ұмайырға білім болар. Өр бағай сытан. Етінне білі әппекірлі бейді уже тоқтан барар. Көжейін, ұттыен барар. Онтон бейл ардақ ағаяқ, ардақ ұлықсуық. Әппекірлі олағына 10 сантиметр глубинаға түйіқтәк ардақ үші ердақ. Амей үшіге еден. Оны бігіне оланы біліңі тұрғынан қолабыреті бігі үші оны айдар көрібіт, қорақы тәңден, бары оға ардық балыптара 100 сантиметр керір. Бұл баға әңе қолабыр ұлыған бағай ардық түстеген кәпсеймет, онтық бұд бігі бұл субота басқы ғайны қаған көрбіп бүт, 100 сантиметр керіп бүт. Үші ғайын қылғы сардық. Бұл күні бұға түспеді өтті, бігі Это мне тохтах солтала. А тан регион тан бияка вот кирер ду. Он тук тебе тета барде. Бая. А тан регион тан кирер хлор бу блин была нан Иркутскега, Красноярскега, было тор багадар баллар а мне Красноярскега мне бияка гуд дуга мне улухан багадар баллар.
Иркутский гемевалдар, бахардар. Имеем миллион гектар гатиен, уже тибит бахардар. Миллион там хлор площадь тара. Эти бахардар, вон Амурская область, кеме там был хлор тула. Бахардар балдар, был район тохтарга, регион нарга. Эти бахардар буролар эмей кирер, он это бяевит бахардар буролар эмей. Эти бияха курячевы кыттыр, истенке бияха. Алло, алло, истебит? Ага, билеген суах тем болла. Он тох ксаллах кемге хулаброл ухтаджа алтайл дарсыган нарт вельтелере баллар дити тёх бари. Бу бейл гуакка курда ходуне. Хлор онук эл дарсыган нарт. Белиме хуа хлорон халбут хлоро нехлиек бахалык тараваллара болу. Антон, манны кылан курда ходуне вообще правительство ураганан 305 нехлиек бахарга кайын булжанан хептен. Антон, был проверка бүгіттен, химби білімнені бүгіттер проверка ағыр бұлықтар жоқ. Ол проверка бүгіттер сүз бейін үскеріңе бәлеме хуық нарушениялар сенбір бағылар еті. Еті в основном біле мен паласа растамадық түгені дебі күрді кетендік түгенді химби бағылар бұлғады. Әмей реклама тоқты бұд, реклама бұд тиен келді. Әмей реклама барды бұд. Бегите у опытурютин бухар салар бут. Александр, эти манеты нахар быккан хитеретен кебесере. Холубра, хите белеме хуголаран халбы нехелия бахалықтара бетер уоту херақтақтық тутты бут, бидилен жон. Қандық семей ағатар далалар? Этинне тоқ, конечно, тоқ расследование етілдар. Оны административный жылағын бастаның оғылдар. Ол административный дело он ғылдан баран тоқа, суққа көрілуге келдерер. Бүгін күнне аққа 17-те кереңе көрдік административный дело уже суққа ғатар көрілуге. Онна бір ғоловны дело. Ғоловны дело бір ере бітті? Бір, пока бір ере ғоловны дело. Онтон, эти хим бір мәретін барда суд бағар келді. Көрәтші бі күттіғір бі яқа? Истияқар, алло? Алло? Алло, дұраба. А, дұраба. Истебит Игорь Егорович Сангаранис. Білгені түй әйлер болға атын территория бар яқтарынна да болға жүр. Ашығана олар бүті бүй әйлерім болға нарға қазибе қадықалы яқтарын шәп, қай яқтарын да әрбір бірді оны жоңы құталлақ бұл яқтарын шәп болға жүр. Адынна болғана түйте еңерге бұл бағар ба бүсіндерге лишен жиенің үшке берді күтту, қайаты күтту жиені түй. Он мог тебе тогда холобра был там, и стакан на хабуре гена та долба терми гена и того. Сеп, иди, а тебе ты Игорь Егорович. Хлор, ты скажем, как джик был хлор эхе. Деревнян кирер был ланантан джоннор химбир мирлых тарнада хлор был инспекцияны. Бо холор айлга, именно инспекция та улан лицензии берер. Именно кинер тоа на холор тахтарнан, он на холор блин тугун бухаран бед тахтарнан, именно во хайдах бу майга во бут, он во манна бул тахан дим було дотон. Холор именно комискур бедни комискур шалтан, он во холору жану де пикал вот он кабло, конечно, во инспекция. Именно, конечно, бербек келелер, нам барам было бұл тұх ғылыр ұстрап. Құттан су халық болғаны бірі сигналлар. Да, ұстрап, ене ғылыр бұл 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 бәлінік. От өте күллер бұл көйін қалықтары денетерді, онды құттал барды. Ото ғылыр ойырға бағар болу тұр бұл анан күджі көпек қалдатын күллер қармайдар күджі көйіқтірін сөп, миграция болын сөп. Аңарда сол құлыр әрі бол баққа атын құлыр күлдер, құлыр кейіс, таяқ болын сөп. Аңыз болын сөп. Өсір еңкәлілер істек қыры? Алло? Алло, дұрабы, дұрабы. Дұрабы? Мен әттен Бадима Федор негіт істені етабы. Құрбы кәмін білеме, маға бағарды дәбі әтті мүлігінен ғағы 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 ғағы
Это вопрос руководитель турор, Игорь Афанасьевич, турор ГДБТ, беги блин, бухлор, апаричистами, турор бупутник, бупрохлор, трутневка, турор ГДБТник, бупрохлор Юрий Петрович. Блин, было там, когда беги той девять, эти сетенах, когда кутталах, белевит, борху дугмайр, вот подана. Блин, холор, тебе гау, якутлис ресурс, госзадание на нхалга, хюльбета хинча гектар, пробу выжигания гдаллар. Конечно, хюльбета хинча гектар ден агайх, бей холор, бей республика вотер. Он оттан объемын, бей холор улатын наретевит, он оттан кэджик федеральный орган артан, холор, бей кэддеветевит. Блин, холор, сурктарин хорьевыт, холор, именно бу саконулартан, именно бу контролируемый сельхозпалар гитаргаден, хлор бегетними уюбют, и тебе про то, что мы латан халтан лайк, хлор эртеме тахит дерге, хотя не хумаяр, он улхан бахада тахал. Хептех кемигер, он кетен туран терехен нехтек, он рука хеппаллаха, да? Да, это не турасуханада. Это не турасуханада, хлор джаннер хепкетеллер, хепкетурасаллар, бегетатни, и тебе про уюбют. И это не турасуханалахты? Потом мы сами были. Был бы огорбутун тренеровит, слай огорбут будет чаттар, канули либо работен толкуй дулдар, бутока, кардиктаран бы ойур кайсту бутун факультетен, аспет кихи бухит на мене петин стерпин. Боголор эдер чаттар бут уксин буф бихи факультет бутер тогохан бурхан уолаттар верен эллере. Оно республика үрдюнен, кас бирди, нехилекке, леса заготовительный пуннар, Лесной кайство опять не стяг, эти бахары көрер, жоннор, эти сельхоз палы бартын ыгдар, лейттер бар болуқтақтыр. Эпикерлы, бейхе олар бұтын қолыбырын қайысқалан бөлемнекпет. Оны еннекетен бұ маннық бахардар бар баттарын күрдік қалылы садық бұд. Хэп, тем бұйылғы от құрам еті түхел бәк болу құрдығы? Білінге олар бұл бұд бахардар тұн площадтарға жүк. Миллион тиентурор, миллион гектар тиентурор, тон бу булланан блин бахардар кендер тон булланан бие ущербана агаут, блин булланан акты а пожарах и тахтахтар бие хлор актер, хлор ликида саламут бахардарга, он на площадин аган барамут площадин аган, он на бу именно тюхе уле бар бутын көрен, он на тон Кайдах ханнык породалах бухолор, ойурумай бутын аган турам баран бихи холор, именно ванны ктюмегін ерех бутын сөп. Дженгенен ойур бут, опыт иене былырынгыттан әлбаға хуға? Былырынгыттан иене хуға. Ақсанырын әлбақ, оқыным бара иенен алан көрдіққа былырынгытты. Те, Россия туғын көрі қайын әлі білген көрдір үтін, холоры тәңнен көрі қойып бұ маны бұсып паралары. Көріңері бұл үріңі сұйып бараттан көп қыранан чорба ерді? Мхм. Атам бұл әме в основном Иркутской, Красноярской, оның атам бей республика кесерманна. Ол күнім баран де бұйыл бұл социалист етімге мағаны тәні харбытын күрдік. Тоқтаны қағанда бұл батақ бағар от баратурарын күрдік информация бәғдар ғанар дей. Өте қартысқалар бе обат сабынан кәләлілер. Өте құруыран қалбыт, күйілер құлыбыр, әте Калифорния бұлырын болбыт ұат содула біт, оны білгенде күйіскі тарқатанлар. Бұл блогердер бұл әбейлергер жону тардарылар, подпишіктерін әлбетәрілер. Мұады болады ғайдақты?
Атын социальный сетемге эпикал эльбэх информация кирер. Джон Булин тан кихи хас бидди кихи мобильный телефон нях, бары камера усталлар. Атын, конечно, тух этинник хорог информация таула кыджига хох эпикал. Но барытын бербекалэ така хорог вообще атын дойдуттан кэлбит информация бар болар. Эбетер вертолетнен бензин кутаханын бейтебептер отохатан айдеп, хайда вертолетнен көтенеген бензин кутан онуматы кэхэбэн кэхэйдэ. Олиен болатын логически такой дэнгэн дохатын в основном бейхэ бахардар бутэттэн бургэна бу именно Куранах этинг этэхэн чалган. Курантан, он тонул, хюрбе бургана, тон джон буруями, эти кхэп хлор, эти амибар. Джути, ведь не джонгу тухте эти хатете хе хлор, бу. Тиндик, хуми информация на тарга толор джонгу. Не, мы тут не кхэп. Бригин интернет, юди бит салата, юди бит курдук, улин, джонга тихм барон, бахаста официальный источник тарикорин джонгу. Холобра Министерство экологии информационный сайт, гар онно тохбар информация бар. Холобра бихиги МЧС сайт, гар тоха Инстаграмга хас кунай информация киретур. Достоверная информация. Олихин бахалста кетян курюн, онна эти достоверные хас информация нар курюн, а эти ник келер информация га нахай эти гай хатаман дик. Сеп. Билиха была бу элегенте тийтеп тен көрөтчүбүт ыйтар. Ардагы эти былытытан тоту эрбеттери дир. Оннук немаме бар эте ден. А этинник немаме бар, тох ядири на серебро ден бар, хлорандык веществонун пиропатронун тылдылар, именно перспективный былыт бар болган. Оны перспективный былыт хлор эте беги, оннук самолёту хлор ве хэнскэгэ ытэтэвит. Когда мы брали было, то на перспективный был тянок. Бывает, дергунгун тут тяно лохан бандар был буттера. Он на то эти хлор идти галганга было чугават хлор. Хлор бывает верхянский гаджупут, во Иване мигаджупут, а верхянский гакаминировка гаджупут. Он на хлор ардах тюхни херен тюшпет. Он на было бу эми Куранах тухтара халлар чалганахар. Он на хлор перспективный был бар буланын бидерин хлор. Бу верхянский бахары билли битер атта дебитер тога эрде мерилылы баты дебитер. Бахар кыгынул бутын улап бутын эрекенне бу чыгыс биллердилер диен. Кыратыгар умур орар ороскота кыра болуқтаға та диен. Беги эти били прогноз тур диен. Эрдеттен билер тоқпыт соқты. Олар бу быйыл бухирге чахчу вот турон хептеақ диен. Прогноз гидромет службатынан оңалылар сылықсын. Беги ховра бу пожароопасный сезон уже былырын былырынгы сезон тимектет таны итог хаян барын уже білімден ахим бара. Онда ити сүрін прогноз беха апрель ига. Оңалылар. Онда ол туынан беги эме дополнительный меры ылан. Хаяпыт. Люливит. Верхоянская главная глава указана уже в ББС юнитан как ЧС Билдерливите, межмуниципальный. Он на Билдерливите контент тох бар тон республика бедин кюхнен не билети хайб. Хлора он на лесах Билдерливик плай. Он хаян бу гау якут лес ресурс минэкология МЧС тохтара барта. Сурин пустер бартанда лелевитре. Ора майга чермчага бахар бобуда ме иные категории. Оно ура государственная противопожарная служба ме как-то актив тун. Кюшкелете. Кюшкелелевите. Не или не именно защита. Кубок русского то учили. Реклама барда вот Мария Владимировна. А так и всех пить. Я употребляю тугер сюмин тухтень тердахпин. Вот биян брыгана кихижалагайтанди. Эти не готовы влиять. Ох, себе. Теоретический факт. Хебле спекпин. Тебин себе спекпин. Блигин жанур сина. Бу келинге халларга обсейнан бахар тухнан бапрохан хай бахти котаголлар.
он как бы были гражданин сын идёт содержать юрга кирерин оголорго даван уяретельдер ухан жонгетельдер это юрга так сценяналлары нетельдер эльбах профилактическую лабордеди хан бедхэ вобсейнам бу аухом брыгэн бейсер бит каллам тоже ларин барта потепление было нере озоновый слой отдельная климат потоларидда он от себя стем бу аухом брыгэн тен сюрдук было бука эти айылға бәйті бірінің көт ұмайын барыр. Оны болуына бұл дегенен науқа үшінді көлелі хейқті ағады ұчамайдыр. Маны причинеті инследісті өтін бұл анынынар білі профилактическі өлен үшінді өте қасөбеді. Қас бейді ұл ұсқа ұрыуыңы. Әпікеті күрау ғыттан сағалан білі өрі тектерін сөп. Сері өту, кереен, әкологический қамсағаннар, чинчейлер болаларды. Қолыбырды экологияға ұны беге өреттілер, анализ бауды ұңырдылар, серкеттейтін алжамытын бартын өреттілер. Ондан бағарғы научный исследование үшіге сөтсепті ақ бұқақ әрегер ұтылды бат. Мен оны жөпті өден әтебін. Білейін профилактикаға қолыбыры туақ барарын? Туқылы келері? Білейін қолыбыры профилактикаға Қаман атақтырынан дейін бұл ұрақ километрдің сендері үшес тұржениялақ бұл ұқтақтыр. Үджендер керейін бұл маңық болуын сөптен қолы бұр әтектерін дөріп ұлықтан. Онтан еті қодуға ұмайырын, қодуға ұмайын бұл бағылықтыр үші дүкіріқтіктір. Қодуға бас қаман тиер болуын дейін. Бия күрәтші бүкіттір. Алло? Алло, естебет? Ini nyurbah bahasa awam muter mana televisyen ke sana nergai puteraja. Pakar ular bapak kita ayuh cian. Ini tokan ni ke puteraja yang bapak proses terus. Makta. Ini zona kontrol ada. Зона контроля Денбар, авиационный то обслуживание Денбар, она наземный Денбар. Вот он кимитинный комментарий вербитен там был бепы, но билину улар бапыте, но именно холор тостах ханык орган холор эпитевит олар, то ли меня денег информация о холор бегивле хитер бедонок холор комментарий вербитен холор меня денег информация о бир кахтарах о бахар булла да бехет мулар аллар, бехет булла она на набарандар обслуживание урухтахтар. Глава заявка сурьер, тұқылыр именно маңды көмелі өт, маңды бір түрлі көрінілі лектақ, маңды көлені үтіқ тақтар дед. Зона контроледен әме бар, зона авиационы обслуженден бар. Олады зона контроле оладын именно тұқтан көрілдер. Үскетін болады бүгіджік именно әлбәқ өпқарчы барар, оны оладын нехиление тохто кутталгох була нан решение кучестакар, а приостановление тушение. Вот он кучик эпикалы бу именно эти олбагар була нан бухлор кутталышки терим була нан тох эми хлор тох аллар решение аллар онна хлорон новаран улиллер, то есть умаллар аллар, и бетер була нан локализация аллар. Эпане خلوبر بیش از گو میان بران قصر خلنان تونن کنار دیان بادی وات. اصلا بیلیگن اورد خلوبر هی ببیس اتود بیهانسل بولمان تونن کلری پولا بیلیگن بو تونن کلر توگا کمک چابت یه نتلر. بار چون این دوری رتیلر نه میسیکل کرد کلری بیت. آنها سیکلیشنه بولره بیت کن ولاتر کچیر. بار پیکر لبیه اویر بود بو چون این دور توش نپتر لب امروزی نبار. بار مبایدن کردی که راست نرو بول. بهی بقوله برا بهیت بکیه بهیت که این نم نتیبت تو دکتر بهت ایل کنه. اولگنام بران اتی تو وقتیان. اولگنام بران بو سیکل کلری نمی بهی بو یه بیت سایدن نمی عمرت بله بودی بو قلانه کتی دن. سولنش نرژیاتی دن. بهی من نه هم بیر بکیه تو گبار. جاییت بار. خلور این می‌خوایم همه تا آدم ورخانسکی بود بهار می‌یکیتینچه خلور بیتیلریگر نبود خلور یکیتینچه توسکا یکیتینچه واسکا بولالر آنتون وان خل بولم براندار یه بیتر فیل بهل بولم براند امی آن نژه اومایر خلور. آها اینه دیلره ها. ونه بو می‌نامم پنام بو سپتیلیستر تو وقتی دیلره بیت. یبله هنده هیچین ولارت خنده دیلره بیسه سیستماتن. خلور یبی تیرالریگر نهیلینی تو هکویو تو کلورون کرلری بیت. О юру туханыны промышленны сайдыытын учеттулары бісі. Тобі яқы юрбуд қарабаға мәрәрі кейбі тақсана ғайық.
Оно холобратан регионерга бихе байтара курдук бут. Эти эти убу агыны холобра систематын уларды хатен эти кирери. А холор убу ага ханыгартын билин тати биат кырыр кутук билин 318 миллионга холор заявка барды холор финансирования. Бугулга холор эме хүрбагас единица техникалына агын 4 миллионга. Если блин заявка барар, алтон алтын миллионга холор эме бу техника олген бугулга кахангатан да курду холор элбек техникалына мен оны бу финансирование элбек көрүлүнө оны бу республика холор бу руководството эме элбек качыны көрдүлөр холор кастал холор бу именно лесопожарное формирование лар үлөттөрүн холор именно агыр качыларын эме көрдүлөр он механавар бул гэлбах үп качы көрүлүнө бу именно бахар гүлү жанур эп четтен билген көмүт кайдак болой батыр жагай хагаланна атыр жагай балаганы кайдак болой деген эге бир токту сабагалы гети Атын бетекалар гэти көхін ұхын ба айтык тұрар хлор. Алтын нега хлор бұлырын ардақ оты түшпеті. Бұрстығының қар түшпеті аға алтын не бетекер дері. Бұхыл гаданы механар әме ұлықан олар еті оға метіндік ұхын көхін болын сөп. Батыр чықы егер оны әме ардақ суық, ұлықан ардақ суық. Ардақ суық. Кыгын утуяр, онтон саған эме көбін тақын сөп, оны хулор бұйыл сас білуге бараннар умыллар бұттара. Именно бұ тарфеной бахар барыта апрельге, оны бараннар хулор біліле біттара, учениям ұр бұттара, умыллар бұттара. Туақ ұлықтау жөн көмілі хөр бағалақ болақтырына қаннаты елдері, оны туға мітерде біл барды. Хлор итинне бахаргүл элеер жаныр хлор баалаа жаныр администрация коллекторин сөп онутан гау якут лес ресурс филиалдары бар районнорготун календар эме ыйтылыктарын сөп ондон кийин консультациялыктары онуна бахарын бериктере ону мына хлор эрде билден оттон эпикалатын бу хлор бээтин дробиятынан хлор хыжыр кыктак кихе онуна саанын хыжыркыктагы жондор уна пикал отон бээлере отон спец таңастаг булуктарына да ден мехлор туктугун кыйгас котугас жондор жыктырына да бу бала ана ыйыппыт бир көрөтчү баһаргы үлүлээччилерге нехилене хамнас төлөнөр дээбиттир окуган төлөнөрү тогутар төлөбөттөрү дээбиттир ити бала анантон Бәді процедуралақ, бәді бұлы документ қомылдықтақ, именно оланың паспорт, да, ликвидация бұл бұтын көнне, акта пожарен ол бұтын көнне, документтер барды қомылдықтақтар, именно, либо глава, әбетер, руководитель тушения пожарами, ол паспорт дара, лицевой счет дара, инынын нара, әлбәқ документтер, онытын, техникалар жанр үлелелер бар болдыр, мен мобилизацияға, онымен құлыр өте тұрақтыр дүкіміне, өте масының дүкіміне бар болдық. Етінде күлшеге төленір. Жауынна көрөтчілерге туғат еті кеті. Олары бүтігенерен туғанаңыз. Сымыя сұрақтары тарғатыман, әсіпкеліп. Дұрубиятын көріне әджен. Давление, хлора давление, лажено давление, а то мердение хотя надо. Игорем телях, то чеки рационно, а их хотя надо. То на куда то. Он да в бу семи то он информационный хаян кетен керен официальный хлора эти ПДК эти задумленные скин хлора Роспотребнадзор официальный сайтер кунай хаир
Олиген Букаден тыға жарға барауыны тұтығынген. Оны вот так тәрі. Владимир Алексеевич? Атын Сахам Жанер әтеметі бұл көқтөқтік бағарға, көқтөқтік өлелетілер, барларығырттын өләу жанр қолған мақталы тілдеметі, онынтын бағары құлыр көрді құтынан әбәет білдерен, құлыр бұл администрацияға әбетер өлесіншітіла. Мария Владимировна, көп қырадық? Ты сирен, ойырун, қарыстан, нәлінелер, үтчеттар бары, бұқа бары сақым сирайжаны дейқпын бары. Оттон, оны сақа болар бұл пығытын ұлғандыға имаммаққа, еті сымыя қобу себе итағай бәкке, бұқ салла балығы әнеттен бейге тақсарға күйіспетін, күйіқпытын түмен, ханабытын түмен хүджеққа. Көрсі оқа дерім.